Sanggar Budaya Kalimantan Selatan kembali menandai perjalanan panjangnya di dunia seni pertunjukan dengan memperingati hari lahir ke-58. Malam Jumat 25 Desember 2025, sanggar nang berdiri sejak 1967 di bawah kepemimpinan almarhum DMA Ajim Arijadi ini hingga wayah ini tetap konsisten menjadi ruang tumbuh bagi seni teater di Kalimantan Selatan. Sanggar Budaya Kalimantan Selatan kembali menandai perjalanan panjangnya di dunia seni pertunjukan dengan memperingati hari lahir ke-58 malam Jumat 25 Desember 2025. Sanggar nang berdiri sejak 1967 di bawah kepemimpinan almarhum DMA Ajim Aryadi ini hingga wahini tetap konsisten menjadi ruang tumbuh bagi seni teater di Kalimantan Selatan. Selawas hampir enam dekade, Sanggar Budaya Kalimantan Selatan dikenal sebagai salah satu pusat pembinaan seniman teater, baik melalui pementasan teater modern maupun teater tradisional nang sarat nilai budaya lokal. Kiprah panjang tersebut menjadikan sanggar ini sebagai salah satu pilar penting dalam perjalanan seni pertunjukan di Banua. Peringatan Harlah tahun ini berlangsung dalam suasana hangat wan penuh makna. Rangkaian acara diisi dengan syukuran, fatwa budaya, serta pelaksanaan tradisi khas sanggar nang terus dijaga dari generasi ke generasi. Salah satu tradisi tersebut adalah pemberian suapan makanan kepada anggota tertua wan termuda sebagai simbol penghormatan wan kesinambungan nilai dalam dunia seni. Melihatnya kayak begini kita. Ketua yayasan. Ini jangan berdiri, berdiri. Lagi, lagi. Salim, salim, salim. Nah. Selain itu, setiap anggota nang hadir membawa kado untuk kemudian ditukar secara acak dengan anggota lainnya. Tradisi tukar kado ini menjadi momen nang paling selalu dinanti karena menghadirkan kejutan sekaligus mempererat kebersamaan di antara para pelaku seni lintas generasi. Pimpinan Sanggar Budaya Kalimantan Selatan, Eli Rahmi Ajim Aryadi, wayah takoni Prima TV memadahakan, perjalanan panjang sanggar kada terlepas dari dinamika, tantangan wan proses panjang nang dilalui bersama. Namun semangat untuk terus berkesenian wan menjaga warisan almarhum DMA Ajim Aryadi membuat sanggar ini tetap bertahan hingga wahini. Karya-karya peninggalan almarhum DMA Ajim Aryadi masih terus dipentaskan wan mendapat tempat di berbagai daerah. Salah satunya adalah naskah Saruni Pahlawan Bajau nang baru-baru ini kembali dipentaskan dalam Banua Kreatif Festival 2025 di Gedung Sultan Suriansah, Banjarmasin, setelah sebelumnya jua tampil di sejumlah daerah nang kaya Kalimantan Timur wan Nusa Tenggara Barat. Di tradisi Sanggar Budaya Kalimantan Selatan itu, setiap harlah, harlah ke-58 tahun ini kembali kita munculkan, yang tidak bisa kita lupakan adalah tukar kado, tidak berupa makanan, artinya berupa kenang-kenangan yang bisa kita simpan, rupiah 25.000. Ini kenapa bisa dimunculkan lagi itu? Memang harus dimunculkan tiap tahun itu, tiap kali syukuran. Karena tahun lewat, 2 tahun yang lalu kita tidak sebesar yang tahun 2023. Nah, jadi 2024 kita biasa aja dengan pemotongan nasi halarat, dan malam ini kita munculkan tukar kado dan juga pemberian penghargaan kepada anggota tertua. Dalam hal ini, berapa lama anggota tersebut berkesenian di Sanggar Budaya Kalimantan Selatan, dan juga kepada anggota termuda. Artinya dia baru bergabung di tahun 2025 dan usianya memang sangat muda. Andainya usianya pun tua, tapi dia bergabungnya di tahun 2025, tetap kita anggap anggota termuda. Nah, di 58 tahun ini apa harapannya ke depan? Harapan ke depan tentu saja kita ingin lebih sukses lagi. Sanggar Budaya Kalimantan Selatan yang selalu bergelar 3 bulan sekali, artinya dalam 1 tahun kita punya pergelaran empat kali. Itu empat kali yang khusus di Taman Budaya. Kemudian ada juga pergelaran-pergelaran yang diminta oleh instansi misalnya, atau ada lomba, lomba teater, teater tradisi, teater komedi seperti Japin Bakisah atau Si Palui. Itu kita Sanggar Budaya Kalimantan Selatan melalui kelompok studi seni Sanggar Budaya selalu aktif dan selalu ikut serta berpartisipasi sebagai peserta. Menurut Eli Rahmi Ajim Aryadi, keberadaan Sanggar Budaya Kalimantan Selatan kada sekedar ruang seni, tetapi jua wadah pembentukan karakter, kedisiplinan, wan kecintaan terhadap budaya lokal gasan generasi muda. Eli Rahmi Ajim Aryadi berharap Sanggar Budaya Kalimantan Selatan terus melahirkan seniman-seniman baru wan mampu mengharumkan ngaran Kalimantan Selatan di tingkat nasional.